że się dostał do szkoły teatralnej, nie? Ale zanim że się dostał do tej szkoły teatralnej, to że mamie powiedział, że da zdawać do szkoły teatralnej, a ona myślała, że ją poda na prawo, nie? I poszła żykać do kościoła, żeby się nie dostał. I że się nie dostał. Ale potem jak widziała, jak mi bardzo zależy, jaka mu determinacja, to poszła żykać, żeby się dostał. No i potem za kolejnym razem, że się dostał. 16 grudnia 1981 roku, nie? Jak była pacyfikacja kopalni Wujek i był strajk i my ta pacyfikacja kopalni widzieli. Wleźliśmy z moim kuzynem na dach wieżowca, który był najbliżej tej kopalni i z tego dachu my patrzyli na to, co tam się wyrobiało. Ludzie, którzy tam wleźli na ten dach, to mieli takie małe zice, nie? Jak na ryby. I się rozkładali te zice, wiesz, takie nie? I to się tak rozkładało, siedzieli i tam patrzyli. Lornetki mieli i patrzyli, jak ci zomowcy tam włażą na ta gruba, nie? Potem widzieliśmy, jak te górniki lotali z jednej strony, ci zomowcy z drugiej. No i potem dupło parę razy tak fest, nie? Potem było słychać te szczały i oraz była cisza, nie? I potem pamiętam, że ojciec przyszedł do domu już, nie? Ten strajk się skończył i siedział taki i opowiadał, jak wszyscy ci, co tam byli, poszli zobaczyć tych zabitych górników, nie? No i pamiętam, że wtedy mu łzy leciały i to było takie do mnie przeżycie, które pamiętam do dzisiaj i muszę coś z tym kiedyś zrobić. A najważniejsze w gwarze, po mojemu nie są te słowa, ale to jest melodia języka, nie? I to jest ważne. I to jest właśnie nie o słowach, bo o słowach się każdy poradzi nauczyć tych Auzdryków, ale melodia. Jak chyci melodia, to wtedy to mo, nie? Ludzie od jakiegoś czasu chcą zobaczyć się w teatrze albo we filmie ta gwara, ale żeby ona była pokazana w sposób artystyczny, szlachetny, nie? Tak jak we filmach u Kuca, nie? No to też by chcieli zobaczyć w teatrze. To się okazuje, że Ślązoki się nie dali i mają w sobie szlachetność. I zawsze mieli, nie? I zawsze mieli potrzeba sztuki. Wszyscy się śmieją na przykład z tych Heimat melodii. Ja też tego nie lubię, nie? Pokaż mi inny region w Polsce, kaj byłoby tyle takich ludzi prostych, co by chcieli ta swoja dusza pokazać, nie? Bo to bierze się wszystko z tego, że Ślązoki mają taką potrzebę jakby artykułować artystycznie swoje ego. Że jest rykty poukładane, a z drugiej strony no, te anioły furgają nad głową. I po mojemu Ślązoki takie są, nie? Że mają marzenia, że się poradzą pofurgać do nieba, ale jak trzeba, nie? No to wszystko musi być poukładane, wszystko musi być wyliczone, tabelki muszą być zrobione. Wnioskuję Ślązokom, żeby byli dumni z tego, że są Ślązokami. Bycie Ślązokiem to jest największy kapitał, jaki mogli dostać. Bo to, że my są na Śląsku, to ja już raz to powiem, my są w Europie od zawsze. Bo to, że my mieli Pepików, którzy nami rządzili, Niemców, Austriaków, Prusoków, każdy zostawił jakiś kapitał, nie? I my z tego mamy korzystać. I te wszystkie najlepsze rzeczy pozbierać, wymieszać i mamy taki koktajl, że nikt nie podskoczy.